fa izy ko andeha agnasagnasa olo ndraikindraiky andeha hivolagna fiaignan'olo andeha agnasagnasa zanak'olo asaha zegny tsy voatery asaha anao zegny io fa volagna fa egal asaha amy zaza innocent andeha agnentsagnetra fiaignan'olo andeha humilier olo andeha angaly baraka olo zegny tsy fady olo jiaby ravoravo fo antegna ndraiky ko andeha hivolagna zigny baka mafana fô za zigny baka tia hazo za zigny baka nagniry za fady mivolagna zegny vidéo nakati za ndraiky tsy de tia midriky problème n'olo a Facebook fotony ninaka fa tsy efako fa nous en tant que zareny mama abako navy nisy fotoagna ny fiaignanaka nagnano karakara zanakatsika miatsy za ndraiky tsy materaky izy fa za mavita mikaiky zanaka fo mahare mandrena antegna amiatsy karaha olombelogno jiaby may manonta may tsy manonta tsisy olo déjà et rien n'est parfaite amy fiainana nareko raha mandalo amy Facebook ty atsika gasy atsika malagasy gasy adosiko fa malagasy atsika maharatsy fagnasa lahy maharatsy fagnahy ratsy ampagnatsika tsisy limity franchement la ito folako aleny fossile aratsy ampagnatsika tsisy limity tsisy Zute mbarak zay miady amy Facebook ty fo zay magnano zay raha tiany atao non izy io baka miady Facebook ty mahatonga sy ty tsy vita aby aminareo nareo ratsy fagnambadimbadika koa nareo mankonto vorondolo nareo mikomante nareo mandrisindrisika nareo magnano franchement vous êtes pourris hein bonjour Rosa vous êtes vraiment pourris hein anareo déjà anareo io falany ainatra donc am quartier misy anareo fa tsy siaigna maso feky fa en Facebook koa zegny agnaparitana le zaka tsy manjary agnatin'ny eritreritrinareo bonjour ravalo idirako baka tantarany amiatsy ty ndraiky César zanakandreo parce que nagnino déjà hita tsara fa maro malagasy ratsy jiry maro malagasy ratsy jiry sasany asa deliran-jelondreo amy tsy eko asa deliram-piaignandreo asa nino fotony olo koa miadigna olo tsy magnano toetsaigny karaha non na tia raha mampomoe na raha tia c'est trop c'est trop iny edy raha azonareo amin'ny zanakandreo izy ty anareo tsy mahazo vola amy Facebook anareo tsy mahazo karama anareo tsy hoe kalany karamegna boka anareo ty karamegna megna vola karaha zegny déjà comme mbola malagasy tsy hitako mahakarama mandeha ndraiky 500 000 euros na 1000 euros karamenao olo ngano raha tsy manjary anao sahirigna magnaboaka 1000 euros karaha ry sasany 1000 euros boka tsy voabokandreo question 100 euros 50 euros euro magnano izy magnirika olo mandeha magnano raha tsy manjary amy Facebook ty izaza hely voteraka niany tomotay zay izy fagnanaovanareo beza rangolo moaly afaka moaly niany mitoy ka eto za magnano vidéo mandeha aminao amiatsy izy koa fantana ataonao ny publieko io izy koa tsy tanterahinao miprotéger zanakanao za ty courage aminao fa to zagny isan'ny narary fô hitako bety loatra raha navoa zaza tsy zanaka César anao Roma ny tana jiro ny tana lalampo ny tana raha tagny nahita ary baka eo ma anareo ndraiky nahita fa magnangy miteraka tsy mba misy raha leny aminao tanareo matie hitanareo mitovy babany matie anareo mal mahita zo karaha fa anareo koa mizazy karaha io maro raha naleny matie io aminaka fa fo izy zanaka babany fotony anareo mizaza za joby za tsy chinois
Izy koa nareo mahita Matia io. Izy koa olo mahay za, mahay baba ny samby io. De ka nareo vola Matia mitovy mamany. Za volagna aminareo, amiatsy métis. Ça tu mets na métis chinoise, na métis nino, en tout cas izy métis. Ita tsara misoranany izy tsy pira gasy. Azontsika zegny. Anareo soto koa mizaha César koa métis. Anao mizaha César tsy pira gasy. Fotony atsika Madagasikara fa tsisy pira zay fa tsy haitsika e pira zay fa tsika nona atsika tsy tiatsika atao pira, tsy tiatsika atao tsy gasy, atsika vola atsika gasy. Ok. Normal be zegny na zana anareo. Ka César ndeka miatsy niteraka hitatsika tsara be kisarotany vestra na olo mbala tsendriky tonga vestra mahay tsara sarotany vestra fotony agnaranany vestra fa nisarika rô ndraiky babany tseky igny irô jaune za tsy afaka rô nivolagna ni poudre va iny tsy afaka fotony fa ataon'olo nisarika tseky koa avy mampiavagna zigny fotony atsika ty tseky nandeha nataondreo hoe zay ko nagnano mariage zay ko nagnano fiancé fa ataon'olo olo are koa miteraka mety mangala sary rô miaraka amy zanakandreo fagnabezagna tseky zegny surtout andafy Madagasikara agny boka olo koa fa niteraka zay koa fa nsaka zay fa mompaka andafy aty vitsy olo magnano zay olo koa niteraka zegny na ia babany zanakanao na ia relation c'est très important mizazany andafy zegny mahatonga zaza ty mahay babany fotony na tsy soratany babany izy na soratany babany izy mahay babany fo c'est partie de l'éducation de la France avy aminareo anareo zalahy amitsaiky tsy manantsigny magnanigny miasa mijuge mangala ty mangala imamany zomba mifandinanareo fa 60-90 ans 60 ans ka tsy hagnano fiainagnanany tsy hangala sary miaraka amy lehilahy hafa tsy hangala sary miaraka amin'olo izy koa se niteraka amy César izy prisonnier ny César izy fa prisonnier amy Facebook izy fa tsisy raha vita amizegny izy olo koa zegny fa metimety isy tonga de fa atao babany zanany c'est quoi ces méchancetés karaha io gratuitement méchanceté nataonareo anareo mendriky prison parce que c'est un violement rabaisser avenir antsaik mirabaisser amaretsaik barbiny zao to mahita raha parce que raha amy réseaux sociaux ty nafafanao misy olo fo misy agny asa maray igny zao ty lany président de la France tsaiky présidentine de la France barbiny inchallah ça reste toujours son histoire ça reste toujours son histoire ita tsara nareo magnazy nareo olo matinjaly tsisy ny atao anareo zegny fangala sasatra nareo zegny mandeha miady amy raha tsy anareo fandehana nareo tsy to feky ro niasa tseky anareo zo mbala masaky volagna tsaiky tsy zany ka César ataona miatsy niny mba César mba malaza international karaha i Nakamura karaha Dadju exemple César c'est malaza Madagasikara fo nono gasy mipetraka ty andafy agnisany makavy César mandeha mizaha baliny César dikan'izay ampitantagnanareo tsy magnambany César zao ampitantagnanareo César ampitantagnanareo amiatsy nateraka Madagasikara tomba andafy fa misy avenir anazy ita tsara izy misy avenir c'est une mannequin de magasinage c'est une femme qui a de la beauté nagasek izy fa izy efa française Miss Valera lav-lavitry kokoa komba la Valera entre amiatsy sy ny César koa pays la France mazava aminareo krana zegny la France elle est très connue César jo mandiana amy magasin ary magnanova piby ny magasin n'olo ary tsisy olo mahay izy fa tsika gasy fo mahay izy amiatsy zegny hain'olo komba la Pario maro magasin mahay izy amiatsy zegny hain Dadju artiste international in la France igny
Amiaty zegny maromaro artiste français mahay izy atankiny mannequin. Mazava aminareo. Donc raha tiako tsoagna amizay tsy fagnambaniagna, fagnazavagna hoe tsisy raha andeha iabony amiaty hoe fitiavany César ka aveniran'ny zanany tonga de hoe ataony agny. Non, César tsisy aveniran'ny zanakandro zegny. Amiaty izy koa nitako ta Madagasikara tany izy nitovy jiaby tany parapaizy tady anjaranany. Soragna zagnary izy misy anjara izy française izy mipetraka andafy, izy niteraka zanany andafy aveniranany deja masha Allah. Kotsika jiaby tandafy taty nisy avenira karaha miaty igny agnisany hoe zavatra tsara azo lazaigna hoe c'est quelqu'un quand même une bonne parcours, une bonne avenir. Izy mbala jamais mety ataony misoazira lehilahy teny hitirany ataony babany zanany. Mazava niteraka tsaiky igny izy tsy mety izy zao ty fitiavany César an'iny loatra ka le obligé nataony zanaky César. Natao izy niatry anitra mangidy, ni doko izy, ni sacrifice izy. Tsara beky fa babany zanany ary César nany yala izy bako ni potchetsika tao fotony vestra io ndraikindraiky magnodigny olo re amoureux. Mampisarika vestra io. Mety César nisarika zay tsy midika hoe izy niala responsabilité kele tsy zanany. Fa mety nisy raha tsy nifagnararo ro nisarika tsendriky. Tsy hoe kale niboaka tsaiky ro nipody non, tsaiky na préunira ro fotony fatiatsika alatsika mamany zanaka César amiaty. Tsy adivan-kevitra zegny. Ary je suis sûre et certaine am raha volaniko zegny na za tsy nitana labozindrô. Eko tsara beky fa tsisy raha nda iabony amiaty am César ka le zanaka anany tsy zanaka César nda ataony zanaka César tsisy raha azony amizegny. Vitana miatry magnano tout pour tout. Izy koa mbala tia andeha ivady César tia hagnano fiainana am César sans utiliser zanany. Fa mazava ho azy fa zanaka César le zaza. Zanakanao tsy voatery mitovy anao la tête aux pieds. Amiaty chinoise. Zamza izy karaha olo mety chinoise, gasy mety chinoise. Tsy mety magnaranaraka anao mizaha César koa karaha arabo, karaha karany, karaha tsy hainao hino. Soran'ny César. Miady aroe sorany tsy haiko hitanao izy mangala babany, mangala ireniny. Fa bebe kokoa izy mangala babany. Fa nono tsy haiko mbala hely. Na izy bala hely fa hitanao tsara izy porte cracheny babany. Na ampiragna eo chinois mety chinois jiaby am tanàna io. Na ataova eo story publier lehilahy tolotologny angalany sary jiaby. Olo koa tsy tian-tegna. Aza ankotragna zanany. Hoana foratsy foanigny. Hoananareo foratsy foanigny anareo mpagnano zo. Fa aza ankotragna zaza tsy manantsigny. Il en peine même pas 4 mois ni publier ni amiaty zanany. Fanara nareo jaloux. Tellement nareo tia César va iny raha tianareo jaloux nareo magnano zo. Tsy tantinareo même pas. Fa togno araiky tsy haiko tsara ny publier ny reniny. Izy nitana promesse nany togno araiky Barbie. Za raha mpagnaraka pazinany. Za magnaboaka sary ny zanako. Naboaka n'anniversaire tsy tantinareo. Maro amitsika miterateraka tsy mavita magnano anniversaire million karaha igny lany. Maro amitsika. Ma agnisan'ny l'avenir zanany, protégeny, hela jiaby zegny tsara niteraka. Izy bako nani izy ndeside niteraka. C'est son choix. Fitiavany zanany. Juste tsy fitiavanareo izy, juste halanareo nahita César anavy en France ny dokidoko mba prend soin de sa fille. Nangala une bonne souvenir andraiky zanany. Anareo wa kara. Leka ambaniny bagnogno rozy. Tady vagnony fa tsisy raha ilavagny izy. Bonjour anareo, bonjour ma Perez. Mivolia. Fa tsisy raha azonareo aminano. Ka edy zany volagna aminao miatsy vidéo tsy ataoko lava. Za mama karanao. Navinavoa za iraha igny. Zanako talagn'olo natao tsy zanaky babany. Zanako vady mariazy natao tsy zanaky babany. Za ty mitovy ry zanako mari. Zanako roke. Misy raha lendro aminaka zanako jiaby io. Fa zanako jiaby io koa mitovy babandreo koa.
Dikan'izay tsy haiko mangala roe. Tsy haiko mangala roe. Ampodiko tsara video ty. Tsisy raha ilavany amiatsy ko mbala ko question avenir zay fa avenir anany fa pare. Zagnahary eky manohy ziska ia. Kara zay koa ny zanany. Tsy nagnambany artiste gasy io za farandra tia César. Fa mandeha César za koa fa hery za mandeha fo amramomba izy. Fa pour vous dire que ambilanareo César tranquille mi prend soin ny zanany. Fotoagna andehanana an-dafy agny zegny tsy sanandra izy midoka an-dafy izy koa mandeha izy mavita mahita leton izy mangala zanany izy miaraka amin'ny zanany izy mavita magnano raha amin'ny zanany na mangala sary amin'ny maman'ny zanany zo izy koa lehilahy nandeha na vita nagnano karaha igny amin'ny jeunesse na lehilahy izy efa malela Madagasikara agny ni on artiste on tsy ny artiste tsara mijery zanaka. Misy artiste ba araiky zay tsy tonko agnarana zankanana mayoty ao tsara jireny. Misy araiky zay zankanana la réunion tsara Sandro Loa. Pour moi c'est un bon exemple nataony César. Izy nava Paris une promotion des zanany. En même temps miasa. Bravo. Toiza César za mitandregny volonan'olo sagnatria anao tsy tandregny tiava zankanao fa zanaka io tsy hain-tegna aia amin'ny zanaka ny tavandraigna amin'ny amare. Aza mitandregny matoa olo magnenjika olo be magnan'igny surtout zaza intsegna. Bonjour zandroko anangy Zéline. Olo efa lany asa zay tsisy fotoagna fa tsisy avenir eka anao mandeha magnenjika avenir any tsaiky. Tsaiky. Depe agnatin'ny kibo izy fa lavitry babany. Destin babany sy reniny zay. Tagnatin'ny quelques jours, quelques mois izy mba nitandregny fofokony babany. Jaloux mahita sary aby regny mahita miparitika. Olo tsisy fika amin'ny fiainana. Tsisy fika. Afa baka olo mba niady aminao olo igny, olo mba nagnasasanao, olo mba nagnamatsiravigny taminao. Tsy zegny. Olo tsy nikotragna anao izy amin'ny fiainana anany amin'ny storyna anao fo. Juste ny réseaux sociaux ty fo. Ke za mameno moraly amiatsy. Aza metro misy olo mandeha lefalefandreo mandeha magnanitra anao. Aza mitora amina fa réseaux sociaux tsika samy gasy aza mijery. Zankanao mare. Anao fa nisy avenir anao mbala tsy ho tampotro. Ny zankanao koa magnaraka koa tsaratsara ny tegna reniny zay ton tegna mijory zankan-tegna. Zankanao protégé. Fa tsara natao angala avocat. Io ambarokanareo na Madagasikara anao koa mangala avocat en droit ny olo. Na etany misy izy na misy tiampo konto vorondolo tsy faka. Io hita fo. Anao mbala tsy agnano fo. Anao tsy mahita. Io tsisy raha tsy hita. Segny izy. Na ia. Na andafy misy olo zapaka tsy mahay olo andafy zao ia izy fa na ia toria izy amiatsy ataova angala droit ny maziny zankanao. Droit la honte. Ndre za koa tam placenao ataoko jusqu'à test ADN proveko fa za tsy niaboko voto. Za tsy niaboko baban'ny zanako, première ny zanako, ny doko amin'ny kiboko, tsy n'importe qui mandeha midétruire imagine zanako. Ataonao jusqu'à test paternité. Aboakanao. Ambila izy mihinagna tsy foaniny, tsara tsy ampagnazy efa matoa anaovana izy amin'ny zanakan-tegna olo tsisy. Olo lany raha. Nagnino mialatsigna wawa bon Ramadan wawa. Wawa pira igny. Zavanareo izy. Maro olo artiste mira wawa igny. Zanka wawa olo jiaby io. Zanka wawa olo jiaby io. Amahora maro olo zankan'olo mitovy wawa igny. Ndre tegna lany fagna. Ala réunion eto koa fa tsao misy. Zanka wawa zanka tsisy. Washera zarek zankanany. Olo jiaby zegny zankanany fo. Foto midika artiste zegny artiste tsy maintsy magnanognano zegny hoanareo. Zo tsy olo jiaby. Aza hendraka.